Pamiarsa, Banjar Adat Kawan, Desa Adat Serangan, Denpasar, ngamargiang karya padudusan alit, ngenteg linggih miwah mupuk pedagingan, palinggih Begawan Penyarikan, nemonin rahina Buda, tanggal 12 Januari, warsa 2022. Selanturnyané puncak karya pacang kamargiang ring tanggal 17 Januari, nepet ring rahina purnama kapitu. Édan upacara sané kamargiang inggih punika melaspas, macaru miwah mupuk pedagingan ring palinggih Begawan Penyarikan, Wantilan, Saka 12 miwah ring Balé Kulkul Banjar Kawan, Désa Adat Serangan. Upacara mupuk pedagingan kamargiang langsung olih Gubernur Bali, sané kaangganin Kepala Dinas Majelis Désa Adat Provinsi Bali. Asapunika taler rauh Wali Kota miwah Wakil Wali Kota Denpasar, Ketua DPRD Provinsi Bali, saha Ketua DPRD Kota Denpasar. Upacara puniki kapuput olih Ida Pedanda Putra Telaga saking Griya Sanur. Indik pamargin pawangunan molihang wantuan saking Pemerintah Provinsi Bali miwah Pemerintah Kota Denpasar kantos 1,2 miliar rupiah. Lianan punika, prabéa inucap taler rauh saking urunan krama Banjar Kawan, Désa Adat Serangan. Boya sios wantah ngamargiang pacaruan, mendem pedagingan, lan pamelaspas ring Balé Banjar Kawan Serangan, minakadi ring Begawan Penyarikan, ring Wantilan, ring Saka 12, lan Balé Kulkul. Nah, niki dedudonan dinané mangkin, kapertama, indik Ida Pedanda munggah, usan kénten kamargiang mendem pedagingan, usan kénten masandekan, usan kénten pacaruan, muspa, amunika, indik dedudonan sané mangkin. Kelian adat Banjar Kawan, Désa Adat Serangan, I Madé Ayet maosang, ring kawéntenan wewangunan puniki kaaptiang mabuat majeng krama ring Banjar Kawan, rikalaning ngamargiang upacara-upacara adat. Kawéntenan wangunan Saka 12 miwah Wantilan puniki sida kaanggén genah ngamargiang makudang-kudang parikrama ring wewidangan Banjar Kawan. Nah, taler ring mupuk pedagingan punika, taler katur ring Bapak Gubernur Bali, Bapak Wali Kota Denpasar, Bapak Wakil Wali Kota Denpasar, Ketua DPRD Kota Denpasar, dan Ketua DPRD Provinsi. Lihat tadi, boya dia, jagi nglaksanayang suka duka ring pabanjaran, nanging fungsinyané ke depan, santukan niki sampun wénten Balé Saka 12, punika pisan sapasira krama sané madué karya, sané madué pengantenan, sampun mawiwahan, napi sajuénané, sinah sampun ring banjar, taler sampun wénten dadi tempat. Selanturnyané upacara kamargiang ring tanggal 15 Januari antuk pamelastian, tur puncak karya kamargiang ring tanggal 17 Januari, nepet ring rahina purnama kapitu. Andika, Bali TV.